Bon, quellu chì hè cacciatu, quellu chì hè schizzatu, bon, pudarà ognunu, senza prublema, hè apertu à tuttu u mondu, veramente, è quelli chì anu participatu pudaranu cantà in finale, ancu quelli chì ùn sò micca qualificati, cantaranu. Dunque, emu à cumincià avà incù i candidati di Livia, dunque emu à cumincià incù lui. Scrivu à tè, fratellu di cantu, le mio rime à la disperu, quand'elli sò infiammati. Da un morsu furesteru, oghje lampatu à maraviglia, in fondu di una prigione luntanu. Scrivu à tè, cumpagnu di sempre, a mo chjama addulurata, d'ùn verrà di più incù noi. Anima una serata d'una voce meravigliosa chì cantava lu mondu sanu luntanu. Scrivu à tè chì hè venuta l'ora, l'ora di lu to ritornu, portati Carnatale. O beatu quellu ghjornu, quandu tù t'avvicinerai, liberu di u to destinu vicinu. Canteremu inseme, purtati à l'avvene, per una terra ch'ùn vole more, è scriveremu e nostre ore. Bon, lui si tomba a voce, un pò. Po ci n'hè di più, ah. Secondu, bon. Tutte manere, tuttu ognunu, bon, tù hai compiu di cantà. Sta sinu à a fine, quantunque. Avà emu à passà, mi pare chì sò fratellu, Vincent, bon, s'assumiglianu appena, ma bon, unu hè più goffu chè l'altru. È Vincent cù Francè, allez. Ah, je sais pas c'est qui. Ouais, t'as pas 18 aussi. sti cori chì sunniavanu e pace e sponde calme. Cù e so speranze appese à ste tozze à sfoglialle. Bastimenti chì scatinavanu e mente di l'umani, di i so idee armate per un'altra lindumani. Senti cum'eiu pregu, cum'eiu pregu. Osanna, in excelsis. O Deu, un'anima credu, è un'anima credu. À sti vili acculiate à e porte di u suvranu. È quì, nò, c'est plus, voilà, continuez. Questu hè a storia chì scrivenu ste mani, è tanti suspiri offerti à u sognu chì s'alluntana. È chì ùn sò i nostri tempi, ùn sò i nostri tempi. Osanna in Candidatu. Appena difficiule cum'è scelta, eccu, cantaranu pà a finale, sentiremu quantunque, eccu lui chì ghjunghje. Allora, Livio, à quale chì? Non, j'ai adoré les trois. Et... imbroglii. Je vais choisir Louis. Allez, Louis, t'as Merci. Par contre, on veut l'argent, on veut qu'on nous rende l'argent parce qu'on a donné l'argent à la base. Allez, va. Allez. Lasciamu a piazza. Bravo Louis, primu qualificatu pà a finale, silenzio a camera, eh. Dopu, allora, emu à fà cantà i dui candidati di Paulu Felice. Dunque, Alexandra è Luca. Cumencia quellu chì vole. Allez, Alexandra cumencia, à a manetta. Allez, ora u secondu candidatu di Paulu Felice, Luca. Sciaccamanetilu, eh. Tuttu di neru è capigrisgiu, s'intinuchjatu pret'Andria, a minaccia lasciatu un frisgiu, un balconu di a sacristia. Hè l'ora di l'ultima messa, l'altare ci voli à appruntà, a cicogna ùn hè più listessa, ci hè più chè un buttonu ad appuntà. Dura la vita 12 ghjorni, eramu riccu à sciocurà. Oghje bianchi sò i cuntorni, per un prete chì si ne và. Più ùn si vede, ùn si vede, sò persi mondi à ghjucà. Stabattini di poca fede, più pronti à rida chè à pregà. Quant'una mina tù scapotti, ancu u maestru era d'accordu, u tempu di vultà sti lotti, hè dighjà l'ora di u ricordu. Dura la vita 12 ghjorni, eramu riccu à sciocurà. Oghje bianchi sò i cuntorni, per un prete chì si ne và. E dumeniche di prucessione, si ne ridia ancu Cristu, à si pedi a cumpassione, l'omu di Diu è u cumunistu, quelli chì tandu s'accettavanu, avianu d'altre cose à sparte, ùn c'era tantu orgogliu vanu, è nimu t'ampara di l'arte. Dura la vita 12 ghjorni, eramu riccu à sciocurà. Oghje bianchi sò i cuntorni, per un prete chì si ne và. Po ci hè l'ora mischina di lu silenziu più supranu, quand'ella stringhje la falcina, cù e donne u so cantu stranu, d'un matrimoniu di Rosetta, si ne parla sempre ancu avà. U Pater Noster era in pumpetta, l'acqua mancava tempi fà. Dura la vita 12 ghjorni, eramu riccu à sciocurà. Oghje bianchi sò i cuntorni, per un prete chì si ne và. Tuttu di neru è capigrisgiu, s'intinuchjatu pret'Andria, a neve ci hà lasciatu un frisgiu, in balcò di a sacristia. Bravissimu di novu. Allora, prima dumanda, è dopu emu à lascià sceglie à Paulu Felice. Parchì senza chitarra? prima dumanda, è à quale ci dite a seconda dumanda. Perchè micca senza, perchè senza vita, per cambiu, cumu si chjama, voce, cusì si sentenu e voce, è soprattuttu l'interpretazione di u testu. È quì eiu sò più attaccatu à què chè tutti sti prugetti musicali corsi à l'ingiru, eh. Eiu prima di a voce. Facciu a fine. Ah, eiu facciu a fine. Hai capitu? Allora, pensu chì ghjè Madame Gila chì hè riesciuta à avè un'interpretazione più ammaestrata. Ùn era micca capace di, u prublema hè chì s'è tù cunnosci micca a canzona à mente, voilà. Eiu pensu chì tù ti sì sbagliatu nant'à a tonalità è a scelta di a canzona. Perchè per interpretà què? Bisogna cantà una canzona menu longa. Quandu ci sò i cuncorsi cusì, ùn ci hè micca à cantà canzone chì facenu 5 minuti, eh. Digià, a voce strappa à u capu di 5 secondi. Ci hè canzone chì facenu 3 minuti, 3 minuti è 30. Più a canzone hè longa è più sbagli ci n'hà da esse, eh. Questu puru, po senza chitarra, senza, oh. Bè, avete cantatu benissimu, ma a scelta, a zitella hà cantatu, hà sceltu una canzone chì cunniscia digià megliu, nò? In parte, voilà. Questa hà fattu. Dopu ci hè tutte e pronunziazioni, voilà. Ci hè da rivede. Ci hè da rivede. Riccu ghjocu fà, micca riccu ghjocu fà. Eramu riccu ghjocu fà. Eramu riccu ghjocu fà. Eccu. Dunque, s'aghju capitu bè, Alessandra in finale. È sciaccamanese. Sciaccamanese dinò à Luca, chì m'hà datu a canzone. Hà fattu una bella prestazione, veramente. Allora, emu à cuntinuà cù u terzu ghjuratu chì hà sceltu i so dui candidati. Avà, Galera hà da esse pocu fine. Dunque, si cumencia sia cù Théo, sia cù Julie è Charlotte, hè questa. Allez, allora, Théo chì cumencia. Allez. T'es dur. Chitarra tralasciata, nant'à un muru appiccata, oghje mi vò lagnà. È dumane chì ne serà, s'è solu ùn possu stà, senza musica, senza sunà, senza sunà. Mi ricordu certe sere, e serinate sincere, d'un amore infiammatu. A zitella spasimava da la voce di l'amatu, chì cantava à più pudè, à più pudè, à più pudè, à più pudè. Forse un ghjornu venerà, una manu mi frigerà, è u mo core da trimà. Nascerà un altru amore, una pizzica in u core, cum'è legnu lacrima, lacrima, lacrima. Felicitazioni, Teo, eh. Ùn avia preparatu à nunda. Hè ghjuntu quì stasera, hà dettu, bon, s'ellu ci vole qualchissia di più, u facciu, è l'hà fatta, dunque, ci vole veramente. Allez, cuntinuemu, eh. Quandu pensu à Sulenzana, ch'aghju lasciatu quallà, una nustalgia amara, un sonu di chitarra, u core face trimà. Mi vecu i piscadori, riturnendu da piscà. 600.000 culori da macchine di pittori, mi conquistà. A Sulenzana, ogni pace è felicità. A Sulenzana, più bellu ùn si pò stà. A Sulenzana, ogni pace è felicità. A Sulenzana, più bellu ùn si pò stà. Quandu pensu à Sulenzana, ch'aghju lasciatu quallà, una nustalgia amara, un sonu di chitarra, mi face trimà. Rivecu i piscadori, riturnendu da piscà. 600.000 culori da macchine di pittori chì mi ponu fissà. A Sulenzana, ogni pace è felicità. A Sulenzana, più bellu ùn si pò stà. A Sulenzana, ogni pace è felicità. A Sulenzana, più bellu ùn si pò stà. A Sulenzana, ogni dolce felicità. A Sulenzana, più bellu ùn si pò stà. A Sulenzana, ogni dolce felicità. A Sulenzana, più bellu ùn si pò stà. Voi vulete esse candidatu? Ma una canzona cantarete dopu, s'è vo vulete. Nò, ci sarà unu di voi Salve Regina di sicuru, chì faremu. Dopu. Vai. Allora, Corinne, verdettu. Hè duru, eh? Au-delà de la solidarité féminine, Théo, je dirais que sur ce coup-là, les filles, elles ont mis quand même la banane, hein, elles ont mis la pêche et c'était un grand moment. Alors je garderai mes filles. Allez, eccu. Bravo à tutti è trè, in tutti i casi. Dunque, allora, emu da passà à l'ultimu ghjuratu. Allora, ci emu da passà à l'ultimu ghjuratu. Dunque, sò i candidati di Maì chì anu da passà. Allora, Pasqualina. Allez, cuminciate voi, allez. Qui ne coule pas, ou bien que ce soit des soieries. Soieries. Allora, ci hè qualità stasera, a ghjente canta bè. Chì eiu quandu... Poi, hà impruvisatu. Allora, ma avà emu à passà à Stella, l'ultima candidata. Allez, sciaccamaneti. Oh, c'est ça. Aïe, aïe, aïe. Bè. Bon, ça va être dur après, là. Allora, cù ste canzone, scillindriche ch'hà da cantà Alessandra, mi ne vogu da Stella, semu ubligati à avè una pinsata pà Santu Montera, si n'hè mortu l'annu scorsu, semu ubligati à avè una pinsata pà eddu, stu militante culturale maiò, stu persunagiu, chì era unu di i membri di u gruppu Vitalba. Dunque, eccu, a parolla trista, dunque, avà, emu à lascià a parolla à Maì, pà sceglie trà Rosalina è Stella. Quì hà da esse unu, benissimu, un gruppu, una cantatrice, canta veramente troppu bassu, mi hà cantatu appena prima, mi stona per una notaccia perchè cusì cantava bassu. Nò. Bon, a prununcia. Parfait pour moi. Hà sceltu a canzona di quella. Secondu gruppu, bon, si vede chì ci sò e ripetizioni, chì... si travaglia. Invece chì scelte di canzone, ci avrebbe da esse appena più in gioia. Stasera aghju intesu chì canzone, oh, moltu pocu, và. S'ellu ci hè una persona strangera chì vene quì à sente quì, qualcosa duvete dì. Micca una canzone, à parte l'ultima, è u sole, luce, propiu. Sole in sala. Quandu ùn m'hà... A rumba. Sole in sala. A rumba di sole in sala. Quandu ùn m'hà 20 anni, oh, cusì dì. Ci aveva à esse una canzone appena più. Soprattuttu ci hè u chitarra, site quattru. Ghjucate un strumentu in più di a clarinetta, ci vole à mette tuttu in ballu per pudè vince. Bon, aghju da sceglie quantunque. Dunque, Sori hè qualificatu pà a finale. Scusate, aghju da sceglie un gruppu, ma a prossima volta si sentirà una canzona, ghjiremu i soldi, in chjesa và bè, quindi. È si sentirà cantà dinò a sera, per intesu, pà a finale, eh. Ci sarà. Dunque, i finalisti, quali sò? U gruppu Suarina, Louis Caceri, Alexandra Casamarte è Julia Ciarlotti, pudete sciaccamanà. Allora, eiu, à u nome di l'associu, per sta prima qualificazione, vuleria ringrazià à i quattru ghjurati, Maì chì hè cullata apposta di Bastia, à Livia chì si n'hè stata quì, perchè, bon, t'avia un festival in Aiacciu, si n'hè stata quì apposta, Corinne chì hà rimpiazzatu à Babette, hè ghjunta apposta dinò, a pudemu ringrazià. Bon, allez, quellu chì hà u menu meritu sarà Paulu Felice, è u pudemu ringrazià. Dopu, vuleriu ringrazià i musicanti, chì sò venuti stasera, chì anu fattu un travagliu. Ùn sapianu mancu cosa avianu da cantà. Bon, allez, quasi tutti i cantadori. Avà aghju da lascià a parolla à Nadine, chì t'hà qualcosa da aghjustà, è po, bon, ancu s'è Maì hè pressatu, mi pare bè di cumincià cù Diu vi salvi Regina, almenu di e cose, dopu u discorsu di Nadine. Donc, i cantadori prufessiunali u l'amparanu, perchè noi semu... Allez, tocca à voi, dopu à Nadine. Juste deux petits mots pour finir cette première présélection. Un grand merci au jury, bien sûr, mais un grand merci à tous les étudiants qui ont bien voulu participer. Le but de cette maison d'étudiants de la Casa Estudiantil, c'est que ce soit votre maison, que vous soyez ici pour justement voir émerger des talents. Ce soir en est la preuve. Et un grand merci, bien sûr, à l'association Cusì, qui est une jeune association, mais qui sait faire énormément de choses dans le domaine de la culture et qui s'adresse à tous les étudiants. Donc, je pense que ces étudiants méritent aussi des applaudissements. Bon, cum'è d'abitudine, qual hè? Iè, Paulu Felice, una parolla. Vulia ghjustu aghjustà, stasera u populu corsu canta. Hè vera, u populu corsu. Quì semu tutti. Eh? Qual hè chì vole? Maì, Paulu Felice, Livia. Ci sò i giovani chì cantanu. Canta i giovani. Nò, ci vole à fà cantà tuttu u mondu. U populu corsu canta. Tuttu u mondu canta. Tuttu u mondu canta. messa hè detta.